Sonsi Lakhasir Kep Amring constituency jiri kendeng police station ke parlo khirmi adung het nonlom arni wangamat aduya hoyalam ki chimbit me pinpen labang solam border magistrate atuma phan birta pali damsi aru ni phain ko ri hiniani khirmi rangalong asam lapen meghalaya bong chingki chingwailo labang sohut khirmi rang ralatum hakko pen nampi nam dormate thengpi thengprang kapang jok wegadim chomangatum hanso nang katiki bonta khirmi rat pen aphong claim ripudara phita laki meghalaya pusi claim bor idat pusi radatum ahin pen kewang magistrate atuma phana dimalong an paklang dunno lapen non kewang journey pen ke kai keta kacharbo veda jia phanta pachini takang lapen longle phelanga duya hoy kacharai kom jia phanke karbenglong autonomous council atuma long sija kongdolo pusi pachini takang labang sofi ahoy jingthora mai hin penchadame pherangkia mai doponsi penang an karbenglong autonomous council atuma phan border alam ki along nangcherap dun vek nang jiputa chuningri padopon kidam tang Meghalaya pen ke wanga chumanga tu ye ladake Meghalaya along le pupen khirmi along hakupen hakisarani pen lake Wellage Reserve pu kibiadim nang pri punsi alang tum sai katiki hansu pusamenang ederlo langsa puthak se khirmi arat kachuning ripen disi along chetong dam pen hadak pen alam the pini me straight wangsi phapu Meghalaya na thupen pustame wang pen kachingwai padupon lo langsa chingwai along bangke la puse cherai pon lo ye la dak along le bangke chungmanga tum tiki long lo la pen la dak rat batela nitum ACA pen pustame kachuning ridon alam bangke la helo langsa han so chi phurwek nai Jepur petik ke ladak ke khirmi arat punon ACA punon lake kroikre lapen chidon dunde met ardi nang pidu nang bang kay litum karbiang long council team atum alang litum se labangso nong le phelang kachari aja kong galang litum long sidu lase alang litum tame nang chelang duna sonte anu se meji pima labangso dim ke Cumang atum ke lapuan le latum kangton ji kali atheke pini lapuan chingki pen latum ington sta pinap dik pen ko natum nang claim thu thai la se permanent solution kilongi phan bang kala litum han prabjin pen litum dam khalmi arat pen dame chuning di parpik lo jirkin deng pen samsung ti karbenglong life